Ya se prendió, Eso fue de verdad. No lo levanten del fuego, tiralo ahí y listo. Dame, dame, yo lo tiro, yo lo tiro. No, que te vas a quemar. Te quemás. Se nos fue todo el fuego. Ahí se prende, se prende. Sigue habiendo Y si no se fuego. volaba, ¿eh? ¡No, Atu! ¡Chocolate no! Papi, lo arruinó. No, no pasó nada. No, porque Dale, quemalo, bacho, que se apaga. Dale, ponele que se acaba. Pero ponele el coso arriba porque si no se va a volar, ¿entendés? Déjalo ahí, Milo. Ahí se prendió, se prendió. Dale, bacho. ese es el que sobrevive. ¿Cuándo se prende el palo mayor? Dale, bacho, mete el papel todo, así lo quemamos todo, dale. El palo mayor tiene. ¿Se acabó? ¿No hay más? No hicieron la danza del fuego, dale. Dale, Arre. dale, bacho. Dale, Milo. Yo no voy a hacer la danza del fuego. ¿Por? ¿Te da vergüenza? Sí, me da mucha Papi. vergüenza. Yo lo mejoré. ¿Qué presión tenés por editar vos?